Oke teman-teman, di Jalan Lintas Riau Sumatera, tepatnya di daerah Simpang Anggrek, terjadi laka tunggal satu unit truk muatan balok atau kayu. Saat ini sedang terguling di pinggiran jalan lintas Riau Sumatera. Mepet bannya. Woi, boleh supirnya. Oke, teman-teman. Akhirnya yang ditunggu-tunggu telah datang, satu unit alat berat untuk melakukan proses evakuasi truk balak atau truk muatan kayu yang terguling di bahu jalan lintas Riau Sumatera.
akhirnya berhasil ya teman-teman. Truk balak ini berhasil dibangunkan. Seperti ini truk tronton.